Hi everyone, this is Max Naga. Aji bi apni khan la samne te ahi ase Common Public Platform. Aji ami khan laga Western Konyak Union khan meeting kuri thakise. Aru bishi manu khan Konyak Union nohole Eastern Brother, Eastern Naga Brothers khan, ENPO khan kineka ki ase koine bishi manu janibole mon thakise. Aji yate meeting kuri thakise hoile bi takhan koa nishina etu confidential thakise aru ki ase ki nohoi kali portion bi takhan etu meeting jai thakibo aru etu laga upor te ami khan ki detail ase bhal para ani dibo, takhan ke bhal para huda hudi kuri kena ami khan Eastern Konyak aru Western Konyak hoile bi kinka ki jai ase bhal para ami khan logote update kuri thakibo. Hoile bi takhan aji toile tu media khan entertain kura nai aru bitor te bi ami khan ke ahibole laga etu mana bi ase aru takhan confidential meeting ase koi dise. Hoile bi etia toile tu CPP yate ahise koi kena pura public bi jani loise, pura manu khan bi jani loise aru dusra media khan bi yate ahi kena ase. To yate moi kobole mon thaka toile tu yate interview nadia toile tu ki karne ase, kile ase, etu bi public hudibo pari thakise. Kila mane etu toile tu jati laga, tribe laga issue hoi jaise. Nohole etu ENPO laga bishi dangor issue jai ase. Pura ke pura 20 MLA khan toile tu tai khan para jodi public para, ENPO public khan para aru civil organization khan para jodi election najabi koile bi takhan tu election jabo koi kena etu bi kotha ulai kena ase. Aru etia toile tu jodi MLA khan etu ministers khan para jodi election jaise koile tu takhan la area para takhan laga jurisdiction para bi out kuri dibo koi kena etu bi sob public laga kan te huni kena ase. Aru etia etu laga issue tu bishi dangor jai ase, ami khan Eastern Brother khan laga issue tu bishi dangor jai kena ase. Etu para hi etu CPP bi yate ahi kena takhan la meeting te ki resolution kurise, ki kotha kuribo parise, etu huda hudi kuri kena apni khan logote janai dibole ahise hoile bi, takhan para aji media kun bi entertain kura nai hoile bi, para tak takhan para ki decision kurise, ki loise, apni khan logote samne te ani dibole koshish kuribo. Aru aji toile dukan chane toile tu Konyak Community Hall koi kena etu toile tu ami khan Purana Bazar area te ase. Aru takhan tu meeting tu yate kuri thakibo aru kuri thaki ase. Etia para hi ami khan kinika takhan tu next day kali bi porsu bi takhan meeting tu jai thakibole ase. Etu para hi Common Public Platform para tak etu bhal ki ase, bia ki ase, bitor la kotha, bahar la kotha, manu ke janai dibole para tak koshish kuri thakibo. Hoile bi etu internal meeting koi kena takhan etia tak hunia toile tu kun public bi video bi lobo dia nai, kun public bi phone rakhibo dia nai, aru sob switch off te rakhi kena meeting kurise koise. Aru moi etia video te tu jai kena video lobo napare hoile bi para tu tai khan para ki koi ase, ki kuribole ase, aru Eastern Konyak Union khan hoile Eastern side te ENPO la manu kiman jon ase, ki final kuribo pari ase, ki meeting kuribo pari ase, para tak takhan logote click kuri kena bhal ki ase, bia ki ase, apni khan ke janai di thakibo koi kena. Aru apni khan sob bi jane ase ki CPP tu yate ahise aru jaise koi kena apni khan bi jane ase. Etu para short etu khobor di ase ki takhan aji media entertain nai aru confidential thakise koi kena etu bi apni khan logote janai di ase. Thank you so much. To etia CPP la report logote kile etu khan la video aru meeting toile tu kile record ana nai, kile details ana nai koise, takhan laga etu toile tu mobile seal kuri loise aru envelope te lagai kena nijor nijor naam likhi kena rakhi loise. Aru etu video, etu meeting tu pura confidential aru with full security tight kuri kena meeting kurise koi kena janai di ase.